Azul fellawen, مرحبا بكم sur ma chaîne. اليوم حنديرو une recette très facile, les beignets نشربو بهم قهوة الله الله. بسم الله. Dans un récipient نحط الحليب يكون دافي bien sûr, plus خميرة الخبز والسكر et je mélange le tout باش تذوب الخميرة مع السكر. نخليهم au moins 5 minutes. نزيدو عليهم 2 cuillères تاع السكر مع sucre vanillé une cuillère plus une pincée de sel. Je mélange tout ça. Voilà. Pardon, et j'ajoute حبة تاع بيض مع الزبدة. Moi j'ai mélangé entre الزبدة et l'huile, comme vous voyez sur la vidéo. Et je mélange le tout. C'est vraiment à essayer la recette, يعني c'est une très bonne recette. En fait, وديروا لها zeste تاع citron. Vraiment, je l'ai essayé, c'est vraiment très très bon. Une fois que j'ai tout mélangé, نزيد عليهم la farine. Pour la farine, moi j'ai utilisé هنايا خدات لي 400 grammes. Mais نتوما ça dépend حتى وين تلموا la pâte تاعكم دوك تشوفوا في la vidéo. زدت bien sûr une cuillère تاع la levure خميرة الحلويات et je mélange le tout jusqu'à ce que j'obtiens une pâte تلصق يعني تكون شويه لاصقه دوك تشوفوا في la vidéo. Et هنا في هاد l'étape وين يعني نخبط bien la pâte, c'est très important, لازم تخبطوها هكذا. Et comme d'habitude, mes amis, vous allez trouver les ingrédients sur la barre d'infos, comme d'habitude. Voilà, vous voyez que j'ajoute la farine jusqu'à ce que j'obtiens la texture que je veux. Et je vous conseille vraiment d'essayer cette recette. Franchement, أنايا, je l'ai essayé et j'ai beaucoup aimé le résultat. هنايا voilà, une fois que j'ai tout يعني هكا لميت كاع la pâte تاعي, je vais la faire travailler au moins 5 minutes, يعني نعجنها bien. شوفوا 5 minutes, je pense à 10 minutes, c'est suffisant. Voilà, une fois que خلاص يعني عجنتها نخليها ترتاح واحد 20 minutes هكاك. Une fois تكون طلعت خلاص, c'est bon, نتوما تشوفوا de toute façon. Voilà, هنايا une fois que la pâte تاعي خمرت bien, je نحيها sur le plan de travail, je vais la dégazer et bien sûr je vais l'étaler pour commencer à faire mes petits beignets. Et pour le moule, vous prenez ce que vous voulez. إلا ما عندكمش خلاص, vous pouvez utiliser même un verre عادي. Et avant que j'oublie, il faut bien fariner les deux côtés. هكذا باش ما تلصقلكمش sur le plan de travail. En plus يعني la forme ما حاش تكون معوجة, تكون مليحة. Et pour يعني l'épaisseur ما حاش تلحق 1 centimètre. Voilà, هنايا كملت قطعتهم كاع. Regardez mes petits beignets, ils sont pas jolis? انا voilà كيفاه درتهم. هنا une fois كملتهم كاع نحطهم في السنيوه ونخليهم يرتاحوا واحد 5 minutes à 10 minutes. Après on passe للمقله. ندير الزيت, ما لازمش تعمروا المقله كاع. Voilà, كيما راكم تشوفوا راني نقلي فيهم. انا هنايا درتهم un peu plus dorés, يعني نتوما طيبوهم كيما حبيتو. Voilà, faut faire attention ما تحرقوش. انا والله غير تحرقت. Voilà, vous voyez là, ça commence à prendre des couleurs. هنا راني نحي فيهم. C'est une recette très très facile et مليحة في هذا الصيف. يعني les enfants ils vont se régaler. Une fois que كملت كاع les beignets قليتهم حن نزرزرهم هكا في السكر. Et vous pouvez utiliser même du sucre glace. Moi j'ai utilisé le sucre cristallisé. Après داخل c'est au choix, كل واحد يعمرهم بواش عنده. Moi je vous ai fait هنايا. La confiture مع chocolat à tartiner, c'est juste pour vous montrer, mais تقدروا ديروهم بالعسل, يعني كل واحد يديرهم كيما يحب. هنا j'ai coupé وحده باش تشوفوا الداخل كيفاه خرجوا. Franchement خرجوا vraiment بنان, والله غير خرجوا هايلين. انا شوفوا كيفاه خرجوا الداخل. Voilà, ها تشوفوا, sont vraiment très très délicieux. Voilà, هنايا عمرتهم كاع, النص عمرته ب chocolat à tartiner, النص الاخر ب la confiture. Et voilà, vous voyez, je termine tout ça et on se retrouve à la fin. Presque on est arrivé à la fin de la vidéo, c'est juste pour que vous voyez le résultat final. Voilà, c'est le résultat final. Mon panier à beignets. Je vais couper une à deux pour que vous voyez comment c'est. Voilà. C'est très très bon. Franchement, je me suis régalée ce jour-là. Alors mes amis, on est arrivé à la fin de cette vidéo. J'espère que la recette عجبتكم. N'oubliez pas de liker et de partager la vidéo pour plus de recettes. Je vous dis à la prochaine. Au revoir.